txiv neej tsaa hab tsoom phooj ywg suav dlawg, ntawm no yog Hmoob Report nyob rau huv tuam ceeb nroog Sacramento, California. Zoo sab kawg hmo no kuv tau rov qab tuaj ntsib mej suav dlawg los yog coj cov peb ho yuav lug moog saib rau qhov Nam Ntxhoo lub nteeg, kws qhov peb hu has tas taag nrho rau lub nteeg ntawd los yog overall, rov qab lug moog thaam txug tas txhua yaam txhua tsaav ho zoo le caag. Yog le mo nuav kuv zoo sab has tas kuv tau rov qab muaj lub caij nyoog coj tej yaam txheej txheem no coj rov qab lug ntsib mej suav dlawg. Kuj muaj nyob rau peb Hmoob Report kuj muaj Thej Vaaj koom nrug rua Rachel Valiv Vaaj hab nrug rua coob coob tug lug moog sib thaam txug ntawm qhov overall has tas lub paag lub xau ntawm Nam Ntxhoo no ho zoo le caag. Yog le peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa hab tsoom phooj ywg suav dlawg, lub sij hawm no kuv thov caw mej suav dlawg lug moog koom rua Nam Ntxhoo lub paag lub xau. Qhov nuav yog ib qho kws peb lug summarize taag nrho rua lub nteeg ntawd. Es qhov nuav thov caw mej suav dlawg, tsi has cov nyob rau lub xeev California xwb, tab sis mas thoob plawg rua lub nplaj teb ntawm nuav pum tau has tas Nam Ntxhoo lub paag lub xau ntawd peb lug summarize has tas lug zoo le caag. Es dhau le ntawd lawm, peb qhov highlight show no, peb qhov highlight show peb tseem tshuav ntau ntau yaam kws peb tseem yuav lug tso ntxiv rua mej, tab sis lub caij nyoog tsawg tsawg tes peb yuav maj maam tso ua ntu zug rua mej yaav tom ntej. Es ca sab hab vaam tseg los tas mej suav dlawg txhua leej txhua tug, cov kws muaj feem cuam txhawb nqaa Hmoob Report yuav ua ntu zug saib hab txhawb nqaa peb Hmoob Report rua lub neej nyob tom ntej. Es lub sij hawm nuav peb ho sib cog saib rua qhov ntawm nuav yom. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg Hmoob suav txhua leej txhua tus, kuv yog Richard Valiv Vaaj, sawv cev hauv Suab Hmoob Broadcasting. Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv yog Thej Vaaj, sawv cev nyob rau Hmoob Report at 7 nyob rau Sacramento, California. Pom tau tias cov nyob deb uas lawv tuaj koom tsis tau lub ntees no, coob tus kuj muaj lus noog xav paub txog hais tias neeg ne tuaj coob npaum li cas, kev tshwm sim ne ho zoo npaum li cas, piv xam rau Nais Phoo Vaj Pov lub tej kev zoo li no. Ib qho koj kuj yog ib tug MC los yog tus coj hais lus nyob rau ntawm peb hnub rau hnub no thiab. Qhia me me rau peb sawv daws tau paub txog kev xav ntawm koj piv xam rau Nais Phoo Vaj Pov lub ne ho zoo li cas rau li cas kom peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws paub txog tias peb tuaj tsis tau los peb ho paub txog tias zoo li cas thiab. Qhov no ces kuj yog ib qho uas peb sawv daws kuj xav paub, tsis hais peb cov tuaj nyob hauv no. Kuv muaj ob txoj hauj lwm na niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog zaum no kuv yog ib tug planning committee, tsis tas li ntawd yog tus uas los cev lus hauv, ho qhov thib ob tuaj kuv kuj yog ib tug tub muab xov xwm report. Yog li no thaum kuv ua txoj hauj lwm tod kuv kuj nco ntsoov hais tias kuv muab kuv lub siab lub ntsws tso tag nrho rau tod, tab sis lub sij hawm kuv ho los ua txoj hauj lwm no los kuv yuav qhia pub rau nej hais tias raws li kuv pom thiab kuv paub xwb, txij hnub peb pib hnub Friday uas 8 hli ntuj vas thib 23 los rau nag hmo vas thib 24 hnub 25, peb pib kiag xwb thaum coj niam hlob los yog nkag ntawm lub qhov rooj ntawm kuv sab xis no los mus rau tim lub stage uas peb pom tid los lub ves this nyob rau tid uas niam Ntxhoo lub cev muab coj los zwm tso rau tid no los mas. Kuv yog tus coj lawv sawv daws cov program no kuv pom tau hais tias lub ntees no uas peb pib thaum pib los rau hnub no yog ib qho uas Hmoob, cov kwv tij Hmoob cov planning committee pib tau zoo kawg nkaus. Kuv txhawj kuv tus kheej ua ntej yuav los coj lub program no hais tias lub ntees loj npaum li no kuv yuav ua li cas. Tab sis thaum pib los lawm sawv daws ua laj ua kam ua ke sib raug, sawv daws sib to taub, hais lus sib nab thwm, koj respect kuv, kuv respect koj, tsis hais lub department twg peb yeej coob npaum li cas ua li puas tas. Peb ho twb nrog tus thawj coj hauv no ib tug planning committee no tham, peb muaj txog 21 lub department, ib lub department muaj no txog 40, 50 leej, tej lub tseem muaj txog li 100 leej. Yog li no kuv pom tau peb ua hauj lwm sib raug zoo. Qhov no nws ua rau lub ntees no zoo nkauj raws li nej pom thiab peb thaij rau nej sawv daws saib no tias nws yog ib lub ntees no zoo nkauj thiab zoo raug siab, tsis tas li ntawd nws tsim nyog. Thawj hnub ntawm uas qhib kiag uas coj niam nais phoo Vaj Pov lub cev coj los pom tau tias muaj cov poj niam coob huj sim lawv tau hnav ib nrab ntawd lawv hnav tsis tshua Hmoob, tau tuaj sawv nyob rau ib sab, cov txiv neej kuj sawv nyob rau ib sab. Thaum coj los kuj ua rau coob tus lub kua muag poob, nco txog muaj kev tu siab ntau tsav ntau yam thiab tsis tas li ntawd thaum coj los nkag rau li puas tas koj twb piav me ntsis lawm, coj los nkag rau hauv no kuj yog ib qho ua rau sawv daws no muaj kev tu siab ntau tsav ntau yam, yeej yug luag npaum li thaum uas nais phoo Vaj Pov thiab. Tab sis ib qho kuv xav tig los mus sib tham txog hais tias thaum nais phoo Vaj Pov tau tas sim neej ntawd los yog nyob rau nws lub ntees ntawd kuj ua rau coob tus kua muag los, koj tuaj txog xwb koj yeej tsis muaj leej twg hais rau koj los koj lub kua muag poob. Feem ntau uas kuv pom nyob rau ntawm niam nais phoo Vaj Pov lub ntees no no mas zoo li sawv daws yeej yog hlub thiab muaj kev tu siab ntau tsav ntau yam tab sis ib nyuag txawv zog qhov no nej koj pom li cas thiab? Ua kuv tus kheej los kuv yeej pom qhov tseeb yog qhov tseeb, qhov cuav yog qhov cuav. Qhov tseeb ces yeej yog li hais tias niam hlob nais phoo Vaj Pov lub ntees no yeej zoo kawg nkaus na, yeej loj ib nrab, muab hais ces loj ib nrab ntawm qhov nais phoo Vaj Pov lub, hais tsis hais lub tsev los tsis hais qhov chaw los yog ntawm lub meej mom ntawm qhov chaw no los mas, tab sis neeg yeej tuaj coob puv nkaus li. Yog muab piv los txog ntawm qhov tias sawv daws muaj txoj kev tu siab thiab hlub thaj nais phoo thiab niam hlob nais phoo Vaj Pov uas yog niam Ntxhoo no txawv deb npaum li cas, kuv xav hais tias hauv Hmoob lub siab hlub tob ib yam nkaus. Tab sis cov Hmoob uas muaj txoj kev tu siab es lawv kua muag ho los ntau tshaj li, lawv ho quaj lawv ho poob siab. Qhov no kuv pom tau tias thaum nais phoo Vaj Pov tso sawv daws tseg, qhov lawv kua muag poob mas lawv txhawj heev, lawv zoo li lub ntuj poob kiag los tsuam lawv, es lawv yeej tsis paub yuav ua pa yuav tig rau sab twg li. Lawv xav hais tias lawv lub neej ib txwm puag thaum lawv yau yau los los puag thaum lawv loj es lawv paub los yog muaj nais phoo Vaj Pov xwb. Lub neej txoj sia txoj kev coj nyiaj txiag yuav luag ib puas tsav yam raws li lawv paub hauv lawv lub neej, tsis yog nais phoo Vaj Pov muab tag nrho rau lawv, tab sis lawv depend nais phoo Vaj Pov ntau. Ces thaum nais phoo Vaj Pov tso sawv daws tseg no kuv pom hais tias lawv quaj, lawv tu siab, thiab zoo li lub ntiaj teb no poob tag rau lawv. Txawv ntawm niam Ntxhoo yog txawv qhov no, niam Ntxhoo los yog niam hlob nais phoo Vaj Pov no tso sawv daws tseg. Qhov no ua rau lawv pom hais tias, o, zaum no ces nais phoo Vaj Pov twb tso peb tseg peb muaj kev tu siab npaum li no, ces zaum no niam hlob nais phoo Vaj Pov ho tso peb tseg thiab. Ces zoo li phau ntawv, zoo li phau ntawv uas nais phoo sau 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 los nais phoo muab kaw twj ywm tseg, ces zaum no niam hlob nais phoo muab nqa hlo lawm. Nws zoo li no na, ces phau ntawv kaw kiag thiab muab nqa hlo pawv kiag lawm zoo li no, ces zaum no yog tias nais phoo Vaj Pov tsis tau muab xaus ces zaum no niam hlob nais phoo Vaj Pov muab phau ntawv xees kiag lawm. Nws xaus ces niam hlob Vaj Pov xees kiag, ces niam Ntxhoo xees phau ntawv kiag lawm. Ces kuv pom li no, ces cov neeg uas tuaj los no lawv yeej tu siab kawg nkaus, tab sis yuav kom zoo li lub ntuj thiab lub teb no tawg tas puas tas los tsuam lawv no ces tsis muaj, tab sis lawv ntseeg lawv mloog zoo li lub ntiaj teb no mas ua zog tag li xwb. Qhov no qhov kuv pom li ntawd. Txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv yog Thej Vaj sawv cev nyob rau Hmoob Report at 7 nyob rau Sacramento, California. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hmov sua txhua leej txhua tus, kuv yog Richard Bolivar, sawv cev hauv Suab Hmoob Broadcasting. Qhov uas muaj cov neeg coob tshaj plaws nyob rau ntawm niam nais phoo Vaj Pov los yog niam Ntxhoo lub lub ntees no yog cov poj niam Hmoob nyob rau hauv lub nroog Fresno no lawv tuaj ua, cov tuaj hauv ntshe ze li ntawm, yuav yog tas li kuv xav xwb os, ntshe yuav ze tshaj li ntawm 100 tawm leej, ntshe yog 200 leej thiab. Lawv hais rau kuv tias 200 leej no, tab sis mas tej zaum yuav tshaj ntawd, rau qhov tias lawv cov 200 cov lawv npaj, lawv tuaj txog no ib co enjoy lawv thiab no. Ces qhov no yog ib qho uas pom tau tias txawv tshaj plaws thiab ua li Amelikas no ib qho highlight nyob rau ntawm lub ntees, ua rau ntawm qhov no. Ces qhov no yog cov nej cov nyob deb uas nej tsis tau tuaj koom lub ntees no, qhov no yog ib qho uas muaj ntau tsav ntau yam ua rau muaj kev tu siab, xws li thaum lawv tab tom los ntawd lawv tso cov nkauj ua rau sawv daws no lub kua muag poob. Ces qhov no kuj yog ib qho uas txawv tshaj plaws nyob rau ntawm niam dai pus lub ntees ua rau niam dai pus Vaj Pov no. Yog kuv pom tias lub ntees no muaj ib ob yam loj loj uas nws txawv nais phoo Vaj Pov lub mas qhov thib ib yog ntawm ko, qhov thib ib yog pab pawg poj niam Hmoob, lawv Hmoob cov niam tsev no na, hais tias niam ntxhoo pab niam tsev uas tuaj txog 200 tawm leej no kuv pom mas tseem ntau tshaj ntawd. Peb yeej tsis muaj chaw rau lawv nyob, lawv sawv li lawm. Ces lub caij lawv los saib saud ces tag 2 xuab moos nkaus, ib leeg 5 second xwb los tag 2 xuab moos. Ces muab hais los txog ces yeej coob kawg nkaus. Ces qhov txawv no ces thaum yawg hlob nais phoo Vaj Pov lub ntees no ces ho cov poj niam no ho tsis npaj coob npaum li no tuaj. Neeg mas tuaj coob tshaj tab sis ho tsis muaj ib pab uas yuav coob npaum li no tuaj xyuas nais phoo Vaj Pov ib yam li lawv tuaj xyuas niam ntxhoo, qhov no yog qhov different nyob rau hauv. Thiab tsis tas li ntawd qhov txawv nyob rau ntawm cov poj niam no, pom tau tias thaum lawv yuav los ntawd lawv ho ua txawv dua cov coj noj coj ua thiab cov ntawm uas cov tib neeg uas lawv tau tuaj muab paj tshab los yog tuaj muab kev hlub rau niam ntxhoo tib yam nkaus. Cov yuav tab tom los los mus lawv muaj xyab ib leeg ib lub paj, ib leeg ob tug xyab. Qhov no yog qhov txawv. Tom qab ntawd sawv daws tawm mus rau nraum zoov, lawv kuj lawv tso ib phav lub balloon, tsis paub tias lus Hmoob balloon no yuav hais li cas, tso ib phav lub no, tso ya mus rau saum ntuj thiab. Ces qhov no yog ib qho txawv tshaj plaws thiab yog yuav muab xav tiag tiag los mus kuj yog muaj kev tu siab ntau yam, tab sis kuj yog muaj kev zoo li tsis xav hais kiag tab sis zoo li muaj kev lom zem thiab. Ua li American hais celebration, nws tsis yog ib qho uas zoo li sawv daws tu tu siab mus, tab sis kuj yog ib qho ua rau sawv daws celebration hais tias nais phoo thiab niam nais phoo nkawd tau los tsim txoj kev rau peb Hmoob taug tuaj txog rau lub teb chaws Amelikas no txog rau lub caij no lawm. Txawm nkawd tseem mus lawm los zoo li nkawd twb tuam tau los yog ua tau ib qho chaw rau peb sawv daws, ces peb yuav taug txij li hnub no mus rau yav tom ntej. Raws li kuv pom, kuv opinion mas kuv pom ib yam similar li koj, kuv pom tias qhov thib ib, cov poj niam ntawd lawv los es lawv nqa ib tug xyab thiab ib lub paj, yog qhov lawv coj los honor, coj los hawm txog ntawm ib lub meej mom poj niam uas los tau siab npaum li niam ntxhoo. Ces lawv ob tug xyab no lawv coj los thov koob hmoov hais tias thov kom lawv thiab lawv cov me tub me nyuam lub neej tom ntej los yog haiv neeg Hmoob no muaj txoj hmoo kom peb khaws kom tau lub meej mom no tseg. Ces lawv ob tug xyab lawv hais rau kuv tias lawv nqa coj mus txi xwm kab rau lawv tus txiv txi xwm kab no na. Ces lawv nqa lawm os, lawv tsis nqa lawv muab tso saud ib co nqa lawm na, ho lub paj mas lawv nqa lawm os. Dhau li ntawd xwb, thaum mus txog nraum zoov lawv muab ib phav lub balloon tso ntawd, lawv kuj caw niam ntxhoo tus tub los yog hlob nais phoo Vaj Pov nkawd tus tub uas yog Tsim Neej los mus pab lawv txiav lawv cov balloon thiab yam. Lawv hais rau kuv mas raws li kuv to taub xwb thiab qhov lawv hais rau kuv mas cov ib phav lub cov balloon cov zais dawb dawb no lawv tso tawm mas tom no ces lawv xab dees kev tu siab thiab thov koob hmoov. Ho qhov nraum zoov es lawv mus ua kom ya rau saum ntuj mas ua li Amelikas hais peace, tso kom nws mus kaj siab lug. Es hnub no yog hnub kaj, hnub no lub celebrate nws lub life thiab nws qhov achievement, es nws txoj kev uas nws tau ua zoo ib tug leej, ua Hmoob ib leej niam no los mas lawv hu ua niam Vaj Hmoob no. Tab sis mas ntawm kuv tus kheej, kuv tsis tau hais lo lus ntawd, tab sis mas cov no cov lus lawv hais tias yog niam Vaj Hmoob no los mas, ok. No ces ntawm lawv tus kheej ces yog lawv tus Vaj li niam, ces lawv xav kom lawv tus Vaj li niam Vaj Hmoob no muaj txoj kev kaj siab lug kom nws paub lawv celebrate nws lub life as well as tu siab and celebrate, ok. Kuv xav li ntawd. Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv yog Thej Vaj sawv cev nyob rau Hmoob Report at 7 nyob rau Sacramento, California. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hmov sua txhua leej txhua tus, kuv yog Richard Vaj sawv cev hauv Suab Hmoob Broadcasting. Nyob rau hnub ib thiab hnub ob, hnub no tib yam. Hnub ib, qhov uas tshwj xeeb heev yog hnub ib kuj muaj cov sawv cev ntawm tsoom fwv Amelikas lawv tuaj koom thiab. Koj yog tus coj kev hais lus ne, qhia me me pub rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws paub txog qhov no hais tias lawv ne ho tuaj qhov twg thiab qhov twg tuaj. Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog muab hais txog qhov ntawd, kuv yog tus coj ces kuv kuj nco tau tsis tas na, rau qhov kuv tuav rawv ntawv hais, tam sim no kuv tsis muaj ntawv thiab os. Tab sis niam hlob Nais Phoo Vaj Pov los niam Ntxhoo no tau txais lub meej mom siab heev nyob teb chaws Amelikas no raws li kuv pom xwb. Ib, yog tuaj ib tug congressman uas Congressman Jim Acosta, nws coj daim ntawv uas yog daim ntawv proclamation, daim ntawv uas resolution uas lawv approve nyob rau hauv House los yog hauv xab phas teb chaws Amelikas uas tau los hais niam Ntxhoo lub npe hais tias lawv txais los yog lees paub los yog acknowledge hais tias niam Ntxhoo yog ib tug thawj coj Hmoob, yog ib tug niam tsev uas zoo, yog ib tug niam ntawm Hmoob, the mother of the Hmong people. Nws yog ib leeg niam ntawm Hmoob, es tsis tas li ntawd xwb, nws yog ib tug good role model uas coj, es qhov kawg lawv, qhov kuv nco lawv hais tseg mas niam Ntxhoo yog ib tug uas united Hmoob, muab Hmoob no coj los ua ib pab ib pawg, nws lub hom phiaj kom Hmoob ua ib pab pawg. Qhov no yog ib qho tseem ceeb highlight nyob rau cov speaker. Dhau li ntawd muaj cov senator nyob rau hauv state, senator uas nyob rau hauv House, hauv state no House, cov thawj coj elect official xws li mayor Fresno lawv cov no na, lawv puav leej tuaj, cov thawj coj hauv law enforcement los mus rau cov tsev kawm ntawv, especially hnub ntawd ib tug tuaj no yog tus sawv cev hauv lub tsev kawm ntawv uas nyob tsis deb ntawm qhov chaw peb pam niam Ntxhoo no li ob block no tod xwb na. Mus kev xwb los yeej txog, yog Vang Pao Elementary School. Vang Pao Elementary School no yog niam hlob Nais Phoo Vaj Pov niam Ntxhoo yog tus los mus nrog lawv hais thiab tus nrog Hmoob thiab lwm tus thawj coj los mus hais, es los mus thov muab lub npe ntawd tis. Lub npe lub school no kuv yog tus tuaj cover thiab. Nco ntsoov hais tias lawv muaj cov thawj coj txij President Barack Obama los mus ti nkaus rau lwm tus, lawv xav tis lub npe na, thaum kawg yog tau lub npe ua Vang Pao Elementary School. Ces tus thawj coj no tuaj tias nws zoo siab heev qhov tias lub tsev kawm ntawv no ib tis tau hlob Nais Phoo lub npe, ob tuaj yog lub tsev kawm ntawv zoo nkauj heev. Qhov thib peb tuaj cov tib neeg tuaj rau hauv mas zoo siab li zoo siab thiab coob kawg nkaus li, lawv mas tuaj, lawv tuaj txog lub tsev kawm ntawv no mas lawv sawv daws muaj txoj kev zoo siab. Ces cov speaker tsis yog dhau cov no thiab muaj peb cov thawj coj Hmoob, thawj coj qub thawj coj Nplog xws li Caub Us Phaj Nab Cam Pas Xav kuj yog tuaj txawv teb chaws tuaj, es yog hlob Nais Phoo thiab niam hlob Nais Phoo nkawd cov khub laj khub kam, nkawd cov phooj ywg qub, muab hais los ces yeej hais tsis tag lawv cov lus, tab sis mas pom tau hais tias cov dignitary, cov thawj coj no yeej tsis hnov qab niam Ntxhoo ib yam nkaus lawv tsis hnov qab lawv Nais Phoo Vaj Pov. Kuv cia siab tias lub neej tom ntej no kom peb muaj txoj kev connection los yog txoj kev phooj ywg nrog rau cov nom tswv laj vaj teb chaws, laj vaj nyob rau hauv xab phas los mus rau hauv state thiab hauv city los mus rau peb cov qub phooj qub ywg ib yam nkaus li niam Ntxhoo. Hais txog ntawm niam Ntxhoo lub, peb Hmoob mas hu tias lub ntees, ua rau niam Nais Phoo Vaj Pov no pom tau tias yog ib lub zoo kawg nkaus. Kuv hlob lub no kuv yeej tsis tau pom ib lub uas zoo li no ua rau ib tug poj niam Hmoob yav tas los txog rau hnub no thiab. Ces qhov no kuj yog ib qho uas qhia rau nej cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg sawv daws tias cov nej tuaj koom tsis tau kom nej paub txog tias tsis paub tias yuav, ua li American hais, tsis paub yuav describe lawm, tsis paub tias yuav hais li cas ntxiv lawm. Kuj yog ib qho zoo nkauj kawg nkaus rau peb tsev neeg Hmoob. Tig los mus sib tham txog rau hnub ob ntawm uas kev cov laj txheej nyob rau ntawm lub ntees no kuj muaj peb cov niam txiv kwv tij neej tsa coob tus tuaj ntau qhov chaw tuaj koom ib yam nkaus. Koj puas pom tau tias puas hnov lwm tus hais tias muaj cov tuaj lwm lub teb chaws tuaj thiab? Ua cov nyob saum kuv daim agenda xwb na, uas kuv tau nyeem lawv npe xwb mas tsis muaj cov Fab Kis tuaj. Tab sis cov ntaub ntawv thiab cov lus luag xa tuaj mas muaj. Tab sis cov ntawd mas yog cov coj xwb os. Tab sis niam hlob nais phoo Vaj Pov thiab nais phoo Vaj Pov lawv cov txheeb ze nyob teb chaws Fab Kis kuv ntseeg hais tias hauv tsev neeg lawv tuaj. Ho cov uas kuv paub hais tias muaj delegation tuaj lwm qhov tuaj thiab xa ntawv kuv tau nyeem kiag mas yog tuaj Canada, Australia los mus rau cov teb chaws no tuaj na. Peb kuj tseem ntsib cov tuaj Nplog teb tuaj coob thiab muaj cov tuaj Thaib teb tuaj, tab sis yuav kom lawv los hais lus mas tsis muaj. Qhov no nws kuj yog nyob rau ntawm nyias qhov political safetyness, tej tug ho nyob txawv teb chaws luag ho tsis xav los mus hais lus los kuj muaj qhov no. Vim rau qhov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nej yeej paub, hais txog nais phoo Vaj Pov tsev neeg tsis hais niam Ntxhoo los yog lwm tus niam los yog tus niam tseem nrog peb nyob tam sim no ua niam me los yog nais phoo Vaj Pov cov tub, txawm hais tias ib lub ntees es hais tias tsis muaj kas moos tsis muaj political politics, tab sis ib puas tsav yam sawv daws ua kuv ntseeg tau tias always has to do with politics. Ces tej tug lawv kuj feel comfortable hais tias lawv tuaj es lawv hais tau, tej tug lawv kuj xum tuaj ntsiag ntsiag uas peb tsis paub kuj muaj coob. Nyob zoo, kuv yog niam Neej Tsu Yaj tuaj teb chaws Nplog tuaj, kuv yog Meej tus muam na. Peb yog peb txiv Vaj Pov thiab niam Vaj Pov no yog peb niam peb txiv. Kuv hnov tias peb tuaj, kuv tuaj txog no, kuv hnov tias kuv niam tso kuv tseg lawm, hnub no kuv yuav tuaj pe hawm kuv niam. Peb nyob teb chaws tim ub muaj peb niam peb thiaj li los txog niaj hnub no, peb tuaj teb chaws no tsis muaj Hmoob, peb poob rau teb chaws Nplog lawm no kuv muaj Hmoob tuaj txog pom. Kuv niam tso kuv tseg lawm, hnub no kuv zoo siab kuv tuaj pe hawm kuv niam. Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv yog Thej Vaj sawv cev nyob rau Hmoob Report at 7 nyob rau Sacramento, California. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hmov sua txhua leej txhua tus, kuv yog Richard Vaj sawv cev hauv Suab Hmoob Broadcasting. Cov laj txheej nyob rau ntawm lub ntees no kuj los xaus rau hnub no lawm. Hnub no yog lub 8 hli ntuj hnub tim 25 xyoo 2013 nyob rau lub nroog Fresno. Tam sim no wb nyob kiag rau hauv Fresno Fairground. Qee tus cov phooj ywg los cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kuj xav tias vim li cas ho muab coj los ua kab li kev cai nyob rau hauv qhov Fresno Fairground no, koj puas paub txog tias vim li cas thiab? Well, as part of the planning committee thiab ho tau nrog cov thawj coj hauv tham, tuav lub ntees no tham, qhov no yog ib qho ntawm cov thawj coj planning committee. Tsis tas li ntawd, txawm hlob nais phoo Vaj Pov thaum nws xiam los peb kuj coj los ua kev li kev cai nyob rau hauv lub nroog Fresno no. Ho nws niam Ntxhoo no xiam los yuav coj los ua nyob Fresno no mas ib, nyob rau hauv no lawv txiav txim siab ib neeg coob dua cov kwv tij neej tsa coob tshaj. Nkawd yeej nyob hauv Santa Ana los mas yav qab teb, tab sis mas nkawd feem ntau cov pej xeem cov txheeb cov ze nyob rau hauv no coob. Ces hauv no no niam Ntxhoo no yeej muaj cov neeg sib paub zoo thiab cov txheeb cov ze nyob hauv no coob. Qhov thib peb tuaj lub fairground no ib txwm los mus pab muab lub chaw no rau Hmoob noj peb caug tau 30 tawm xyoo no, es muaj niam hlob nais phoo Vaj Pov niam Ntxhoo thiab hlob nais phoo Vaj Pov nkawd ces lawv ho los mus thov tau, ces ho muab kiag txoj kev tso cai. Thaum ntej mas yeej tias yuav coj los ua kev cai tom ib Hmoob ib lub funeral home los ib qho chaw pam no los mas, tab sis thaum tau qhov chaw no ces lawv txiav txim siab tias qhov no yeej yog qhov uas qhov tsim nyog thiab qhov loj thiab kom ze rau cov tib neeg coob tshaj, kom tib neeg tuaj tau ntau li ntau tau raws li lawv siab xav xwb. No ces qhov no thiaj yog qhov reason lawv coj nyob rau hauv no xwb os. Lwm yam tib neeg nyiam xav li cas raws li kuv paub xwb tsis muaj dab tsi. Txuas ntawd kuv ntxiv ib qho hais txog ntawm qhov thaj chaw Fresno Fairground no kuj yog ib qho yooj yim rau peb Hmoob sawv daws. Dej tuaj nres tsheb nyob rau sab tim no ces nej cia li nkag hla kev nkag kiag rau qhov no xwb. Es kuv pom tau tias ib qho yooj yim kawg thiab ib qho kev dav uas sawv daws yuav nyob ib hmo ib hmo los tsis muaj teeb meem dab tsi thiab qhov no yog ib qho zoo. Ua ntej yuav ncaim ntawm cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg sawv daws mus, koj puas tshuav dab tsi ntxiv uas tej yam wb tham tsis tau txog, peb qhia cov uas niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg uas ho tuaj koom tsis tau kom lawv ho paub txog tias kuv txawm mus koom tsis tau los kuv zoo li kuv mloog wb sib tham ces zoo li twb mus txog thiab. Well, niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv xav kom nej cov nyob tom vaj tom tsev los yog nyob rau hauv internet nej saib wb nyob thoob teb chaws los thoob qab ntuj no nej pom li no tias nej tsis pom los Richard thiab kuv wb lub ob lub qhov muag pom. Cov lus thiab information no wb muab rau nej na, muab na tham nab yog ib tug tub muab xov xwm. Ces wb yog phej nyas ua li ua tau los yog try very hard qhov tias muab tau rau nej. Yam hais tias muab rau hauv no, kuv qhia rau nej hais tias los rau hauv tsev neeg los mus rau lub ntees cov qhab nab planning committee yeej tsis muaj ib yam hais tias nej yuav ua tsis tau. Nej ua tau txhua tus. Es lub ntees no ntshe yog nej tsis tuaj xwb, yog nej tuaj, nej txhua leej txhua tus yeej muaj caij thiab muaj ua kaj los mus pay nej qhov tribute los mus saib niam hlob Nais Phoo Vaj Pov ntawm nej tus kheej thiab nws. Es kuv pom tau hais tias yam duab peb thaij rau nej, tej yam peb muaj nyob rau hauv no ces nej txawm tsis tuaj los nej yuav pom li ntawd. Es kuv muaj ob lo lus faj rau nej kom nej nco ntsoov cia raws li kuv pom no xwb. Ib, niam Nais Phoo Vaj Pov tso peb tseg zaum no, nws tsis yog peb yuav tag kev cia siab, tab sis zaum no no nws tso ib txoj kev vam, ib qho hope los txoj kev vam thiab cia siab rau peb lub neej yav tom ntej. Qhov thib ib os. Qhov thib ob tuaj no, nws signify los yog nws los ua ib theem ntaiv zoo li ib tug tswm ciab loj loj, nws muab taws tau loj loj thiab cig cig coj los cev kiag rau peb hnub no. Es xav kuv ntseeg tau hais tias hnub no no peb tau tus tswm ciab uas tshuab los yeej tsis tuag li. Yog li no lub neej yav tom ntej no kuv muaj txoj kev vam thiab zoo li muaj txoj kev cia siab nrog rau kuv paub tseeb hais tias lub neej yav tom ntej no yuav kaj tshaj li yav tag los lawm. Es tiam Hmoob tom ntej no kuv muaj qhuam vam, kuv muaj qhov hope ntau tshaj lawm. Kuv xav kom nej khaws ob qho no cia. Hais txog koob txog hmoov, hais tias nej tsis tuaj tsam ib chim nej ho tsis tau koob hmoov. Niam hlob Nais Phoo Vaj Pov lawv hlub cov neeg ruam cov neeg ntse, kuv nrog lawv, kuv paub hais tias lawv yog ib co neeg hlub sawv daws. Txawm nej tsis tuaj los thaum lawv ua neej nyob los lawv yeej hais lus hauv TV rau nej xwb. Hnub no nej pom hauv TV xwb los peb tau koob hmoov ntau npaum li cas ntawm kuv tus kheej. Yog nej los saib lub program no, kuv thov faj rau nej sawv daws kom nej tau koob hmoov ib yam nkaus li qhov kuv tau ntawm no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hmov tshua txhua tus, Ted hais yeej zoo nkaus li qhov kuv hais lawm ces kuv yuav tsis hais dab tsi ntxiv lawm. Tab sis ib qho tu siab rau nej cov uas tuaj koom tsis tau lub koob tsheej no, li puas tas Ted twb hais lawm, txawm nej tuaj koom tsis tau los wb piav li no ces nej yeej tau cov thiab paub txog cov tseem ceeb uas cov laj txheej tseem ceeb uas tshwm sim nyob rau ntawm lub ntees no rau niam Nais Phoo Vaj Pov lawm. Tib yam nkaus ntawm kuv tus kheej los kuv xav muab lo lus li puas tas Ted hais ntawd faj tseg rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nej tuaj koom tsis tau, tsis hais nyob teb chaws Amelikas xwb, nyob lwm lub teb chaws uas nej pom txog Ted tab tom sib tham txog rau lub caij no. Xav thiab cia siab tias peb Hmoob lub neej yuav sib hlub mus rau yav tom ntej tshaj qhov no ntxiv, tsis hais yuav nyob rau lub teb chaws twg, nyias mob siab nyias. Li puas tas Ted twb hais lawm, hais txog ntawm qhov hais tias niam Nais Phoo Vaj Pov no zoo li ib lub teeb uas nws tau los tshwm sim taws tseg rau peb lawm. Ces qhov no yog qhov uas li puas tas thaum wb nyuam qhuav pib sib tham txog tias nws zoo li tu siab thiab, tab sis nws zoo li ib qho li American hais celebration los yog ib qho zoo siab ntawm peb. Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv yog Thej Vaj sawv cev nyob rau Hmoob Report at 7 nyob rau Sacramento, California. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus, kuv yog Richard Bolivar, sawv cev hauv Suab Hmoob Broadcasting. Ces qhov no kuv faj tseg thiab. Ua ntej qhov zaum kawg no ne koj puas muaj lus dab tsi hais Kuv faj rau sawv daws tsam ib chim sawv daws ho muaj lus nug na. Lo lus kawg no kuv qhia pub rau nej sawv daws hais tias puag ta peb kuj nrog ib tug planning committee tham, nws thiab kuv wb kuj paub ib yam nkaus hais txog cov information ntawd los yog nws paub ntau tshaj vim rau qhov nws nyob ze ntawm no, tab sis kuv kuj muaj cov neeg kuv nrog tham. Qhov uas ho yuav coj niam lub cev coj mus zwm nrog rau hlob Nais Phoo Vaj Pov tag kis sawv ntxov ib qho chaw nyob rau lub zos hu ua Glendale, California no na. Qhov no yog qhov chaw uas lawv faus Michael Jackson los mus rau cov neeg. Ho tsis nyob rau ntawm Nais Phoo qhov lawm. Yog qhov ntawd tib qho na, qhov no yog tib qho na. Qhov lawv coj mus zwm rau ntawm Nais Phoo Vaj Pov ib sab mas kom sawv daws to taub hais tias tsis yog hauv tsev neeg Hmoob Vaj los yog cov me nyuam los yog leej twg los yog tsis yog tsev neeg Hmoob Vaj los yog Nais Phoo Vaj Pov yuav qhov av ntawd nrog rau Nais Phoo Vaj Pov thaum yawg tseem muaj txoj sia nyob raws li kuv to taub na. Thiab lawv hais rau kuv mas, tus pab tham hais rau kuv mas tom qab uas yawg hlob Nais Phoo Vaj Pov twb xiam lawm na, es yuav qhov chaw no yawg twb xiam twb tso tseg lawm, ces niam Ntxhoo no yog ib tug uas muaj hmoo heev, ces nws ho mus yuav tau qhov av no rau nws nyob rau ntawm hlob Nais Phoo Vaj Pov ib sab, muab kiag nws ib sab. Yog li no yog ib qho no yog nws txoj hmoov, tsis yog leej twg ua rau nws, tsis yog hlob Nais Phoo Vaj Pov muab tso tseg hais tias o, tim yog tej zaum yog nws tus niam yau pog los yog nws tus niam tib whatever na, es nws ho yuav tso rau nws. Lawv yeej muaj lawv cov niam hlob ua ntej no lawv yeej muaj lawv qhov chaw nyob tsis deb qhov ntawd thiab, coj los tso ua ke ntawd. Raws li kuv ntseeg xwb, qhov no yog ib qho uas nws txoj hmoo uas nws muab coj mus tso ntawd. Leej twg nyiam hais li cas los kom nej paub txog qhov no hais tias qhov no yog qhov tseeb uas kuv tau nrog kiag koj Mab Neeg Nyiaj Looj tham, nws yeej hais meej meej rau kuv li ntawd. Ua ntej yuav sib caum kuv xav los muab sib tham kom uas sawv daws to taub meej meej txog tias vim li cas rau qhov peb Hmoob mas yog muaj dab tsi tshwm sim no ces peb tus ntseeg mus rau kis twg los, tus ntseeg mus rau kis twg los kuj muaj thiab. Nyob rau hnub no thaum cov laj txheej no tas kiag, nyob rau sab nrad zoo li cua ib nyuag ntsawj los me ntsis ces zoo li cov uas khab uas lawv eb saud nws kuj ib nyuag vau mus rau sab nrad. Ces qhov no xav muab los sib tham meej meej rau nej tias tsis muaj dab tsi. Qhov no tsuas yog tias zoo li cua ntsawj nrad los loj los li cas es ib nyuag plam me ntsis xwb los li cas. Qhov no mas ua li no na, ntawm lub tsev, ntawm saum lub ves thi no los lub stage no mas nkag mus rau nrad xws li nej pom hauv lub tsev no mas peb muab cov hlua thiab cov uas ntaub no khi thoob plaws sib txuas na. Hauv nruab nrab no ces lawv muab cov hlua no ib txoj khi ib txoj, ces saud ces lawv ua cov ncej nyob li no ces lawv mam thaiv no cov ncej no ces lawv txhos xwb os, ces lawv txhos kem thoob plaws ces qhov uas tshwm sim ua ntej ces yog puag nram, tsis yog ntawm ua niam lub hleb os, tab sis yog puag nram qhov chaw noj mov nrad, yog lawv cov kwv tij neej tsa lawv zaum ntawm cov rooj nrad ntshe lawv ib ib tug vau na. Lawv ib ib tug vau ces kuv ntsia ntsoov os, kuv yog tus qhua xoov na, ces lawv ib tug ntawd vau kiag nrad ces tus nrad rub cov hlua, cov hlua sib rub los ces thiaj li rub los txog rau ntawm daim uas thaiv ntawm niam sab nrad. Thaum zoo li no kuv yog tus qhua xoov kuv thiaj li hu kom cov tub cov kiv sawv daws los mus sib pab tuav cov ncej no xwb. Qhov no nws yog ib qho uas txawm tias tib neeg yuav xav li cas los xij, qhov kuv pom tseeb tseeb peb yeej thaij tau tib ntxiag thiab qhov no. No ces nws yog li ntawd xwb, nej ho txhob muab xav lwm yam. Qhov no nws tshwm sim rau txhua txhia qhov chaw. Es yog tias nyob nyob es daim uas thaiv ntawm niam Ntxhoo lub hleb los yog niam hlob lub hleb yeej vau kiag lawm li no mas xij, tab sis yog tsis muaj neeg, yog tsis muaj neeg, yog los mas. Tab sis qhov no ces yog tus muab xav lwm yam ces yog uas nws tsis muaj qhov no los nws yeej yuav xav lwm yam. Peb yeej thaij tau duab li cas los peb yeej muab tso los sawv daws pom tias qhov no muaj tseeb li kuv hais no. Tsis tas li ntawd xwb, tsis muaj ib tug ncej vau, tsis muaj ib daim ntawv vau, nws tsuas yog rub nrad los ces ua nws ua zog xwb ces sawv daws tuav tau tas, ces twb rov qab coj muab hlua khi tas ces rub rov qab tau lawm. Qhov no yog qhov meej meej thiab qhov peb thaij tau. Ib qho kuv xav muab tham kom ua ib nyuag ntxaws zog, qhov thaij hais no yog qhov tias txuas rau sab nrad no mas qhov chaw noj mov thiab muab peb cov niam txiv kwv tij neej tsa coob nyob rau sab nrad, lawv ua tsaug nyob rau sab nrad, lawv noj mov nyob rau sab nrad, hoob nab los nyob rau sab nrad, ua mov noj nyob rau sab nrad ces ntau heev nyob rau sab nrad. Cov qhua zaum, cov qhua los zaum los nyob rau sab nrad, tsis tas li ntawd sab nrad los muaj ib qhov chaw tawm rau nraum zoov thiab. Ces peb cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg nyob coob rau sab nrad ces twb tshwm sim me ntsis xwb. Ces li puas tau thaij hais ntawd, Qhov no yog tias nej hnov leej twg hais li ub li no los kom nej to taub tias tsis muaj dab tsi, tsuas yog muaj tshwm sim me ntsis li no xwb. Yog li kuv yog Richard Vam Lis Vaj, sawv cev hauv Suab Moob Broadcasting. Kuv yog Thej Vaj, zoo siab sawv daws nej tig los koom rau wb hmo no, mam li sib ntsib dua lwm zaus, nyob zoo nej. Noj qab nyob zoo txhua leej txhua tus. Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv yog Thej Vaj, sawv cev nyob rau Hmoob Report at 7 nyob rau Sacramento, California. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hmov sua txhua leej txhua tus, kuv yog Richard Vam Lis Vaj, sawv cev hauv Suab Moob Broadcasting. Tsoom phooj ywg kwv tij neej tsa hmov tshua thoob plaws rau lub nplaj teb no, thov ua tsaug ntau rau mej suav dlawg lub caij lub nyoog kws tig lug koom rau peb Hmoob Report nyob rau nam Ntxhoo lub paag lub xaus coj lug xaus le ntawm no xwb es txug rau lwm lub caij nyoog peb ho mam lug tham me ntsis txug ntawm qhov highlight show vim yog lub caij nyoog tsawg tsawg tes peb yuav tso tsis tau txhua yam. Tab sis qhov tshwj xeeb tag mej tuaj lug pum qhov overall los yog qhov summary qhov txug ntawm lub paag lub xaus los yog kev sib tham tag nrho rau txug ntawm lub paag lub xaus lug ntawm Richard Vam Lis Vaj hab Thej Vaj. Qhov no yog ib qho kws peb xaav coj lug tso rau ntawm no xwb es peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsa hab tsoom phooj ywg txug rau lwm zag kuv mam rov qab ntsib mej suav dlawg ntawm no kuv yog L Vaj, sib ntsib dlua, kuv suav dlawg txais txuj kev noj qab nyob zoo.